Rituko eria riaye tokogochera ayamo ase makoroko ase echiro ya Kenya, igo tokaega ase ebunge y'amachoge barabwo. Na bono tiga togende tomanye ng'a etofauti neri gati ye ring'ana ria omose na omose. Mbuya mono. Bono omogaka, naki ore? Mbuya ore? Mbuya ande. Eh, erieta riao naki togokoroka? Erieta riane ngoroku Samuel Mainga. Eh, Eh. nka Inka noo iga iga nyakoiba masogota. Eh. Eh. Bono omogaka ase ring'ana rero ri'okomoyo igo tobwate ring'ana rikorokwa ng'a omose gose omose, yaani amarieta ayio abete tomanyane naki ase ekegusii naki naki nki amineti omose na omose. Totebie ang'o? Mbuya mono ase eng'encho ye ring'ana eri, naende ritang'ani tiga ng'iranerie ensoko, ng'a mbuya mono ase eng'encho y'ogocha nka komanya ekegusii giaito eri totebie abana baito boronge. Bono ase ring'ana eri riarentire omose na gose omose, ring'ana eri ndiri ase egeruga yaito. Igo rirorio toragende obotati, egekoera ritokonye naintwe torimanye ng'a ng'aki rire, egekoera ntotagete komanya ekegusii giaito boronge totebie ekegori gekorwa inse ng'a eria amarieta aito nabwate emeaning naende ngekoera tokoyakwana ne chingaki tokoyakwana nchirichi. Igo mwakoreng'ana nebirengererio biago ring'ana eri iga ndiri ase ekegusii. Erieta erio ndiri ase ekegusii ase emiaka nachire gocha gocha omose, rirari rigende ase eruga eng'ao gose egeswaeri, erinde tomanye korimanyera oo ng'a inki rimineti. Okay, ase amarieta ebakondoka Peter, oyo bw'otara, igaa ninka ande. Igaa ninka. Ee. Bono ase ring'ana ri'ekemoyo rituko eria rero igo totagete komanya etofauti ye ring'ana omose na omose ase ekegusii. Nabo ogototebia. Okay, kulingana na inche, erieta omose, nkagerete ere igo belong ase omonto otari banto. Monto otaraba abanto rieta eri iga noo rigotumeka ng'a omose, yaani nabo are igo. Yaani oikeire konyora abanto lakini tara- Oikeire konyora abanto lakini taraba, bono nabo akorangerigwa ng'a omose. Eh, Eh. na omose Omose, omose bono eri iga erigo belong kero ogokora eriva ng'a mwanyarebe, mwamose mwa fulani mwamose. Ee, nari Omose. nabo rimineti iga omose. Ee. Eri nebirengererio korwa iga ase echiiro ya kenyenya, tiga tonyore oyonde nere. No nabo otebie erieta riao omong'ina. Ase amarieta nkorokwa Jennifer Nyabwari, nomenyete iga iga ase chinsemo chia Kenyenya etaoni, igo omanyete ng'a omose na omonto otaratwara abanto baye. Na omose, nabo bono oyio nomonto osikire, ore omose, ogoteba ng'a genda aaria omose. Mose nerieta, omonto akorokwa mose. Bono ntete ondoserie egento ekorwa ng'a esentence eye twatebiwa esukuru esentence, gogotumia erieta omose kwanza, karatumie erieta omose bono, riria gwateba ng'a omonto otaraba abanto, rosia ange esentence. Bono omose, ekero bono otagete korokwa omose na ekero obwate abanto bao, osikire bwoo, okorokwa omose ng'ai aria, nabo omonto agocha bwoo akoboria ng'ai omose are, oigo nigo ore na abanto bao. Eri nario erieta togotumeka koba omose. Na omuse, eria nigo Omuse, omuse oyio bono na omonto otabwati banto baye bwoye etasikiri koba omose. Sawa mbuya mono. Mbuya mono sana Dominic Onderi ase obosanga nabamenyi korwa ase ensemo eria ya Kenyenya. Ndoche ng'a Mbaroro bagoteba ng'a rieta eri ndiri ria kegusii, Mogaka Edwin, but emiaka yaito yarachire koratomanye ingo ng'a rieta eri neri ekegusii. Ere mwang'eire mwang'eire obogoko goika riuga ri'enkoro gose riuga ri'erini, onye enkoro na erini kebwate riuga. Ritang'ani kegima omorigereria mbuya mono ase ogochora korigereria Ensoko TV, abanto na abange Frida babeire ba bakogokera ensemo eye ya ekemoya, naende ninde nomogoko boigo twaumeranire naye iki yaye tati kwarenge iga iga ntagete bono ondetere entorobi. Gekogera buna buna obwaini, ngai kwarenge ogatotiga na Clinton nere ochire korora gwachire nere oborire.